Кэҕэ уйа туттубат буолбута. Таҥара ыйааҕын быһыытынан бу дойдуга көтөр кынаттаах Былаҕачыанайап иннинэ уйа туттуо суохтаах, сымыыт баттыа суохтаах эбит. Былыр кэҕэ уйа туттан 12 сымыыты сымыыттыыра уонна сайыны быһа ыллаан тахсара эбитэ үһү. Оччоҕо кини таҥара ыйааҕын кэһэ илик эбит. Биир сыл кэҕэ наһаа эрдэ кэлбит. Харалдьык саҥардыы тахсан эрдэҕинэ, уйа оҥостон сымыыт баттаан сыттаҕына, Былаҕачыанайап таҥара кэлбит. Кэҕэ сымыыттаабытын көрөн тахсан, халлааҥҥа улахан таҥараҕа тыллаабыт. Таҥаралар мунньахтаан уураах таһаарбыттар. Бу Былаҕачыанайап диэн чыычаах уйа туттубат таҥарата буолуохтаах этэ. Бу таҥара кэлэр күнүгэр кэҕэ уйа туттан сымыыт баттаан сыппыт. Ол буруйун иннигэр кини аны уйа диэни билбэтин. Иккиэйэх эрэ сымыыты атын чыычаах уйатыгар сымыыттаан биэрэр буоллун. Сааскы Ньукуолунтан Бөтүрүөпкэ эрэ диэри саҥарар буоллун. Онтон атын кэмҥэ тыла кэтэҕинэн чороччу тартын диэн. Ыксыыбын диэн кэҕэ уйатыттан, элбэх оҕотуттан маппыта үһү. Сылгы ынах чыычааҕар сымыыттаан биэрэр буолбут. Бөтүрүөптэн ыла кэҕэ этэрэ уурайбыт.